6:30, chwng tabuk se Udaipur o lai kosi. Diponi mai chajakya, tiffin khainai hinba sakjak, shopping rok khaimani khe phunuk maliya. Nogo thangwi nirokno phunuknai ang tama tama nakha. Order khaijak sokphaikha. Chalaigra, chwng chalaigra tabuk. Plan Sas di masi ma masi kho. Sai nai si. Chalaigra na chwng. 50 taka amo plate o. Khokjak te te blang le. Chalaigra dada. Kaisa 20 taka. Jono kaisa nalai ha chicken pokora khoya masing tenai ga iba. Chagra no pairoi mayo kutok rogo. Nogo sokphailaikha. Ani sudu omo bithi, gas bithi, omo nail polish tei omo palazzo kaisa se. Omo se, omo chajaknai aswk se ani do. Rang bailangmani omo boyong sani bata. Hinangmani inner, omo boyong sani bata, khatangni bata. Mungsa rok maya kho bono ang. Pen kaisa rok ha. Omo buprang rokni bata kasui yaktwk khe putak umai pochungjaknai. Colour hai. Bwsaino rang paikugo omo boni. Shorts bai suit. Rang paikugo. Tei ba isi kwrwi. Omo clip rok. Clip ek dojon. Omo bo ani student rokno rwnai hintwi phimani student rok number kaham manai bai maya rokno bo rwsnai hintwi mani. Omo bo hai no. So, bye bye, nok sokphaikha mami rok songrani. Hello guys, tibor kaham jotono dogano achukjak, aswk mok ma tongphai phlangkha. Bwsaino khe tabuk no mami songni dagwi roi rohormani mami de song tong nang ba songya de biyang rok alka lama de koi tong ang sama gra liya. Boni kuno guarantee kwrwi ba thaka korong bas berai korong bas tongnai haiba mami songni hile roi rohor ha. Kwnwi kwnwi dogan aswk tongma sai khoroksa mami songwi sidi. Lengmani satung tongmani si hai aswk tong se lengdo. Ang twmang tong nainai de. Nije sak sakni video nai tongo. Hai khe nai si views rok ma bari rw si. Hai phano omo ani account bai ya ba, ani chwlani account bai si ba, ani chwlani email bai si ba, bo nai tongo ta. Ai mane boni oro, boni bai khe nai tongo ta, nijeni bai to nai maya. Boni bai naiwi akon hai rok khe views rok bari rw ma tongko. Thwi paina tongmani. Twi rok nung nungwi. Customer se kwrwi kha ta hai tiboro masa musu si hai pa si. Masa musu phale wng belai si roi ma tong. Sang kuhana besi twi kwchang rok nung maya se ang. Bua haya jan bua sao. Khe me aphuru ang ani first payment bai omo paimani, omo tamo paikha ni tongma phunukha. First payment mane ani omo kunu YouTube rokni, Facebook rokni hita song bai di do, omo ani side income alka. Look hin khwna bai hanani rok, je khwna ya khorok to ba khwna ya khwna wngnai na. Hwnkhe Look hin kaisa company tongo ta, oro jaga swkang na je rang invest khaima hanai, boni pore nije je kwbang swbaiwi hamani uporo ta. Ang khe to 20,000, 30,000 no ani baba bai, ani baba bai haroi rwjak hani ba. Bono tabok dino 700 taka income wng tongo ta. Hwnkhe bono no jatra miya phuru bang thik khlaimani, withdraw khaimani. Bo bai no bwsaino suit kaisa, half pant kaisa pai rw phaima si peng yang langkha. Suit to peng ha. Half pant khe peng ya ta. Kisa bo bui boyos gwnang rok kama hai bui. Isi kaham se kwrwi kha, botrok no tongwi hosinai bwle na. Kwrwi rok se kaham khe ma nugo, hwnkhe bai kwrwi rok se nugo ba, toi phaima se pengya. Pher se kwbangma ba. Ajima bwle kwrwi tei muchungma bwle brand brand se muchungo. Ang khe haino omo unbrand phano mwchang jaya. Sudo ang hawi, ang bai songwi mwchangjak se nangnai 100 taka dam phang thung, na haya khe kosa bera phang thung. Ang khe ang hamjakma mane ang nalo hai se to, bwthai brand brand rok khe ang mwchang wasukya, ani mokolo thailaha mane thailaha. Bono khe doro moro peng rok maya. O Superstar bo open khaidrok khaidrok phuru talang thangwi. Ang khe mungsa manjak jaya, bono khe t-shirt kaisa morok ma khe paima rok nangkha. Ang khe mungsa manaya, bono se rwi o. Hwnkhe mall rogo ha hwnkhe bo nijeni kwrwi kwrwi hwnphale hai tuk tak najak tongma ba bwsaino mangsi chwlani kasui rokno se naijak kugo ang. Hwnkhe me abo borokno boyongsani bata kaisa, buprang rokni bata hai nogo song tongjaknai omo genji type khlaiwi kaisa roha. T-shirt wngkha ta, hwnkhe tei omo nok andani khatangno kaisa pant pai roha. Rok tei hwnkhe nok buthurogo hwnkhe clip kaisa kaisa bagwi phai pai. Jatra payment mamani. Emni tei ang ani YouTube payment first jatra mamani rok to ba ang nirokno age phano sajak bono ang. Swkang ang uansukmano se pura khaigranai, ani uansukmani tongo je kwrwi rokno chubanai, mane ani nojoro je ang ro muchukmani, je ang wngwi tongmani bono ronai hinwi uansuk tongmani ta, maya kho, romaya kho, mamani khobor tongkho, buphuru manai maya samaya, haino video rokbo ang dajakya aswk, temne tani sori chaya rokni bagwi tak to video bwskang khe khaijakliya. Content bui hai alka alka tikhlai rwngya, je nije tongma chamano kaisa sido daily vlog ni roroi tong sumani. Bui ba kaijak bainai hinwi se ang mwchang liya tajak liya ta. Lenga, lenga, lenga. Aya, tei ani nail polish collection rok bahai wngjak bai kha nirok sadi. Ang to nail polish khe nuk khe hajak khe se paio. Haiba si ile phuljak thaya. Mo miya phro tin khan to phima bisingo. Ani miya phro rang bole 2000 hai rok paikha na. Ang bole ani bagwi ang namani bole no palazzo kaisa 299, oh, 199. Tei omo nail polish kaisa three khanwi 100 rupees. Tei omo soup rok, soup bai pasta namani aswk sina ani. Bo se oro jaga se bwswk omo aswk o si je chalaimani tei omo ani chwlani bata paima jaga rogo rang thangkha ko chwla rokni bai emni tei haya muya hwnba se kisa dam dam hai wngkha. Buini bagwi to dam wngya, nijele aje maya income kwrwi ba phano dam mangjak ta. Totally 2000 rok swk se khoros ba wngna, haiba bono bangjakma tongma kha nijele aje maya. Tei oro jaga ani le 300-400 taka ni si dam khoros. Omo kaisa phulgra hi twi phimani colour. Naithogo de sabai gra di. Naidi aswk nail polish brung brung rungwi painai si. Song? Song le kwrwi na? Ehe, sigra liya kwrwi na. Naidi. Yaskugo. Mas kaisa bara rok nail polish phulwi swkang jak rok tongjak rung khrejak le kwbangma sano rok. Nail polish mase brung brung. Mono hai dogano tongtwi tongtwi aswk phulgra hi twi phima si somoi maya wng tong kha. Sini rok nai tong di. Ani yago mo mwchang ni mwchang ya da ang phulbai phunuk nai do. Tabuk nai di le. Bwswk kwtwk kwtwk phuljak ya. Tabuk oro jaga phulbai nirok no phunuk phini. Tabuk chwng clean khaibai laha. Yaskoro bisi kolok kolok tongla, aswk se ang hajak. Bisi kolok kolok si suksa hai twngjak pai. Ang khe chwrai phuru school pori phuru khe chwng tongma bisi ode. Yasko check khaijak lai, yasko ma mara lai te bwswk ma kalai te. Aphuru khe bo yasko logani tuk te mani si tabuk khe jeswk rasini rai phano kol kwrwi kha sabta ang khe se lok lok se pai. Aphuru rok wng khe hai so yakrok pai te khe ma kasalai te. Master rok bai check khaijak lai, bwswk borok khe rara soi rwjak lai se. Chang tabuk lago grana nail polish aswk twi aswk twi. Nai tong nirok bai aswk jora. Ani video no nai ang. Video balai bai tongo. Nirok nai bali ang khe. Baksa baksa wng taibo tongo, swkang subscribe khaiwi si unsubscribe khaiwi. Twmani le subscribe khaiwi le unsubscribe khaiwi bada tong ba. Jodi si nwng chajak ya khe khaiwi tong di. Naiwi tong di. Ang to thik no time to time video da maya, late rok wngwi paio. Emne te tabuk ani hai somoi kwrwi hai. Ani bwsak bwsrang ya video khai. Khaijak ya hai waisa waisa. Omo tongma khe, omo baksa comment rok khai bai, malai khe swng bai, tani agini hai video rok da di aro. Omi aphuru se ani subscriber bai ang malai o bimar ro thangmani. Bimar ro omo Rani Mora Singh hi ang picture roi rwnai, photo side roi rwnai nirok. Bo mano swng halang kano bai nang tongmani agini side ang pai lang. Ang tongmani rang sa ang sa siliya. Te rugi, rugi ni asole rang o. Bo bai malai belai khusi hamo bo ano siniwi kok rok sao. Mane phone rogo nukhe sini bai na ani face, real bai tei phone rogo kisa aswk pherya na hinma hao ta ang. Baksa khe sao phone o khe besi tama bahai khe nukjago, mwkthango tei kisa gorom tongkho hinwi sabai tei ta. Haiphano siya bahai rok bo. Ang phone o se kisa sak sakno kisa kotor hai ma tongo. Mwkthango khe kisa sana. Hingke bo bai kok rok kisa salai kha. Khusi wngkha malaimani bagwi, hingke nirok bo je nugwi ang nukya phano nirok ano nugwi sini tongmani hingke ano kok sabai mano. Paisa bai phaikha. Omo se phul rwya kho, phul gra han chwla phaisa video kaham khe khaimaya se hinwi. Omo phul bai sarsa thunai, charta tuition ma phwrwngnai. Bai naitongdi phul bai jeroni rong phunuk sinai. Watwi walangkha, watwi, watwi, watwi. Thugrano sarsa thui bachala hai ba thupigra watwi waphimani bagwi. O chwla khe dogano ni thangjak. O mama. Tei rok seler, tei rok seler, seler rai rok sokphaibai ang. Ang nono hairband rok painai sajakya de. Nwng first division mamani. Hairband rok nasti. Hairband kaisa, rubber kaisa, mo clip, ma thiyang khe ma bo yakhota. Hwnkhe Aroni bom bom hamjak ba. Pink color. Te, te bom hamjak ba. Mode, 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 bomo. Ma thiya khe jero paito sinai ta. Ojong ma yakho nini rutuk tongmani. Khe te karma bai bai simani. Gotama tama ma khayang phunuk hole. Naho baile. Mono phunuk daro. Ei bono thung bai tiko. Hairband kaisa. Bari first division mamani mo clip bwsa. Rubber. Tei mo clip kainwi na. Tei manai kho mathiya kaisa. First division mamani pari. Nasti. Khaidi. Khaibai ang nainai. Omo khe athukiri no kaisa rw sinai. Tanai obo. Pa omo le belai tong hana. Hai kanai bwlai bo bosimi khe. Yogwi de sanai tuma. Ang doro de sanai hwn buma ba. Helejak ani hinkhe kisa ruknai hi narwk laha. Tak chwng watwi salba soup nunglainai na. 5 minute mein ready ho jayega ye soup. Kutong kutong nunglainai, ha? Tama rw? Bangla de sa tama ang tabo. English sa ble. Waisa bai corn ni soup nunglaigra. Na? Chwng tabuk nunglainai ready khai tongo tabuk ang. Oh ya, twi lele si wngjak le ang bahai rok ang soup rok thokjakya. Riyok sisi bak sisi rok no se thokjak. Twi lele twi se thokjakya. Moso kainwi phikok roi rwmani. Song kisa rojak. Kisa ba ani mote wngjakliya. Thokjakya hai tongma nung sinai ke. Kuphura thokliya. Ang koni nino dukhu tongma bono. Pai tongha nini. Thokjak hana. Thokjakya ang twi le paisi rok khe. Twi lele rok khe thokjak piya soup rok. Ani kasra ba. Moso phikok roi. Bo manung sinai khe maya khuito hwnba. Twi kosok se songlang. Bui joto ano hwnna twi kosok no bono mui song berama bwtwi rok amandro rok khe twi kosok hwnkhe nokni je twi kosok rok oro jaga songthok ibo ibo. Oro se songa bosok ibo thokma hai ma tongo ta khe ba omo songjak. Twi kosok stam bo miya bai sobai beram bwtwi khaijak. Oro phunuk nai miya ha kwtwi. Tamang na? Nini amon rihos na? Rihona. Tabok soup nung paisa de maya khuijak phlangkha. T-shirt kwmung ha. Na phai si de. Ani le mon khamiya, ule risum tophai rwjaya kho. Risum tophai rwnai rwya sasdi. Wow, mothai ba tongkha ta. Dinner ready. Risum tophai rwi rwkha. Sung borok miya ha kwtwi. Sung borok, sung borok. Twi kosok song ang kha, twi kosok song khe thok ugwi. Chai nai gana kisa song sanai. Thongnai de thoya bahai le moton tongo. Kha nai ga jesa aro cha phasi khang kha bo. Bwswk mano bwtwi rw lang bo. Khe wng nai kha, usung wng nai kha, hindu pai hano ble. Korea hols na. Pai hano ble. Finish. Bro. Ama busu sai, ma sai na ble. Saya. Tut. Wasung gudok, wasung gudok. 1 minute, 37 seconds later. Wasung gudok bo mukha. Miya khangkha, masa tei rubia de songai de khoroknwi gudokjak. Wow, moso belato bai pejor twisa khoroknwi. School o tongkha. Mokoi mokoi rok mangsa besi kolok khe tongo khe bai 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 kwswi. Aswk jora rok khe se yasko bara bara rok se bai bai. Rai se mano bai bai khe. Yak swima bo obtani haro maliya khe. Hakhe bwswk si nosto wng paio. Yang le. Kwthwi mani. Basini omo juta lathi rwjak. Yasko thwi paimani aro maliya ble. Rai se mano bai rwnai bidi khe. Chanda mereya me. Horo yasko rok khe tongma wngkha ma. Hai simi tongma. Hor sal sinai je hai si rajak.